Bir gün biri Hazreti Ali'ye çok uğraşıyorum ama hedefime bir türlü ulaşamıyorum der. Hazreti Ali cevap verir. Bir kişi hedefine çaba göstermeden ulaşacağını sanıyorsa hayal dünyasında yaşıyor demektir. Ve bir kişi hedefine sadece çaba harcayarak erişeceğini sanıyorsa haddini bilmiyor demektir. Çabayla nasip arasında ince bir çizgi vardır. O çizgide yaşar insan. Cahit Zarifoğlu takdiri ezele teslimiz ama gayrete de aşığız der. Yani aslında ne çalışmadan oluyor ne de sadece çalışarak. İnsan çalışırken ümit ederek yaşıyor. Hasılı İmam Gazali der ki her ne olursa olsun Allah'ın hükmünün sizin için en uygun ve en yararlı olduğu hususunda kalbinizi ikna etmelisiniz.